បាទប្រិមិត្តទស្សនិកជនជាទីមេត្រីជួបគ្នាជាបន្តទៀតនៅក្នុងវគ្គចុងក្រោយនៃកម្មវិធីរបស់យើងនាថ្ងៃនេះនិយាយអំពីចចាមអារាមនៃការដោះដូរកីឡាករនៅអឺរ៉ុបបាទជាដំបូងនិយាយអំពីខ្សែការពីកណ្ដាលជំរឿសជាតិយុវជនមួយរូបរបស់បារាំងបាទគឺកីឡាករជូលេសគុនដេបាទជូលេសគុនដេនៅសេវីយ៉ាបច្ចុប្បន្ននេះមានតម្លៃខបងផ្ដាច់កងត្រានឹង68លានផោនបាទហើយមានក្លឹបធំធំជាច្រើនត្រូវបានរាយការណ៍ថាចាប់អារម្មណ៍សម្បីតែកាលពីរដូវរងាកន្លងទៅក្នុងខែមករានោះមានចាមរាមក៏ដូចជាដំណឹងខ្លាំងដែរថា Pep Guardiola ចង់យកគុនដេនឹងពី Sevilla ទៅតែទីផុតទិញ Ruben Dias ពី Benfica មកបាទឥឡូវនេះ Manchester United ក៏ត្រូវបានភ្ជាប់យ៉ាងខ្លាំងដែរនឹងការចង់បានកីឡាករវ័យ22ឆ្នាំរូបនេះក៏ប៉ុន្តែសារព័ត៌មាន Daily Mail បានរាយការណ៍ថា Man U ហាក់ដូចជាស្ទាក់ស្ទើររារែកក្នុងការចាយ68លានផោនដើម្បីបង់ផ្ដាច់កុងត្រារបស់ Jule Kunde ហើយចំណែកឯ Manchester City វិញត្រូវបានសារព័ត៌មាន90 Minutes រាយការណ៍ថាកំពុងតែពិចារណាដាក់សំណើដែលមានតម្លៃលើសពី100លានផោនដើម្បីទិញខ្សែប្រយុទ្ធវ័យក្មេង Norway Broad Erling Haaland បាទវ័យ20ឆ្នាំពី Brazil Dortmund ហើយនឹងខ្សែបំរើវ័យក្មេងវ័យ18ឆ្នាំជម្រើសជាតិអាមេរិក Giovanni Reina ពី Dortmund នៅក្នុងរដូវក្តៅខាងមុខនេះបាទពាក់ព័ន្ធទៅនឹង Dortmund ដែរបាទ The Star រាយការណ៍ថាពួកគេអាចនឹងព្រមលក់ Haaland ក្នុងរដូវក្តៅខាងមុខនោះ1ឆ្នាំបាទមុនពេល release clause របស់ហាឡានដែលមានតម្លៃ70លានផោននោះនឹងមានសុពលភាពអនុវត្តមានន័យថានៅក្នុងកុងត្រារបស់ហាឡានបានចែងថានៅក្នុងឆ្នាំ2022ខបងផ្ដាច់កុងត្រារបស់ហាឡាននៅ Dortmund នឹងថយតម្លៃមកស្រលត្រឹម70លានផោននេះបាទអញ្ចឹង Dortmund នឹងត្រូវបាន The Star រាយការណ៍ថាអាចនឹងពិចារណាលក់នៅក្នុងរដូវក្តៅនេះដែលអាចមានតម្លៃរហូតដល់150លានផោនបាទតាមការទៀមទីរបស់ Dortmund ហើយកន្លងមកក៏ Man U បាទតាមខ្លាំងដែរកីឡាករ Erling Haaland នេះតាំងពីនៅ Salzburg តែទីមផុតទៅបាទទៅចូលរួម Dortmund បាទហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹង Haaland និង Dodale បាទលោក Ole Gunnar Solskjaer បាទអ្នកចាត់ការរបស់ Manchester United បានសារភាពថាលោកនៅតែបន្តតាមដានការវិវត្តរបស់ Haaland បាទមិនទាន់បោះបង់ចោលឬក៏មិនទាន់ឈប់តាម Haaland ទេបើទោះបីជាគេបានបដិសេធមក Man U ភាសាអំឡុងពេលកាលនៅក្លឹបអូទ្រីសសាល់ស៊ើបនឹងហើយទៅចូលរួម Dortmund ក៏ដោយមកទល់ពេលនេះលោកសូខ្យ៉ានិយាយថាលោកនៅតែតាមដានស្ថានភាពវិវត្តរបស់ Haaland ដដែលទេពាក់ព័ន្ធទៅនឹង Tammy Abraham របស់ Chelsea វិញបាទខ្សែប្រយុទ្ធជំនឿចិត្តអង់គ្លេសវ័យ23ឆ្នាំរូបនេះត្រូវបាន Metro រាយការណ៍ថាគេហាក់ដូចជាមិនចង់ចរចាកុងត្រាថ្មីទេបាទដោយសារតែពុំសូវមានឱកាសលេងហើយស្របពេលដែល Chelsea នឹងក៏ត្រូវបានរាយការណ៍ថាចាប់អារម្មណ៍ចង់បាន Haaland ដែរដែល Chelsea បច្ចុប្បន្ននេះកំពុងតែដឹកនាំដោយលោក Thomas Tuchel បាទអ្នកចាត់ការជនជាតិអាល្លឺម៉ង់បាទដល់ឯងពាក់ព័ន្ធទៅនឹង Edinson Cavani វ័យ34ឆ្នាំខ្សែប្រយុទ្ធអុយរីហ្គាយរូបនេះក៏លោកមកធ្លាប់ត្រូវបានសារព័ត៌មានរីកាថាចង់នៅជាមួយ Man U ជាមួយនឹងកុងត្រាថ្មីមួយឆ្នាំទៀតបាទតែឥឡូវនឹងបាទក្រុមបិស័យក្រុម Man U ត្រូវបាន Mirror រីកាថាចាប់អារម្មណ៍បាទខ្សែប្រយុទ្ធជូហេមេនឌីបាទដែលមានតម្លៃប្រហែលជា30លានផោនបាទដើម្បីមកជំនួសកីឡាករអេឌីនសុនខាវនីនៅពេលអនាគតបាទពាក់ព័ន្ធទៅនឹងក្រុម West Ham United វិញបាទត្រូវបានរាយការណ៍ថាចង់យកជេសេលីនហ្គាតបាទជាអចិន្ត្រៃយ៍ពីមេនយូលីនហ្គាតវ័យ28ឆ្នាំនៅមេនយូលែងសូវមានឱកាសលេងសង្កេតបានចូលលេងសោះមុនពេលដែលទៅ West Ham នឹងបានចូលលេងតែមួយលើកពីរលើកទេក្នុងនាមជាកីឡាករបំរុងខ្លះហើយនឹងជាប់ជំរើសដំបងយ៉ាងកម្រខ្លះក្នុងការប្រកួតលំដាប់តូចៗដែលលោក Ole Gunnar Solskjaer ដាក់ឲ្យលេងសម្រាប់កីឡាករ Jesse Lingard នេះបាទមានរបាយការណ៍ពី Express មកថា Leicester City ចាប់អារម្មណ៍ចង់បានដែរបាទអញ្ចឹងនឹងប្រជែងជាមួយនឹង West Ham ដើម្បីយក Lingard បាទពី Man U ដាច់ហើយ Lingard ចូល West Ham អាសាទាត់ចូលបាទពីក្របមកក្របអាស៊ីអញ្ចឹងទៅល្អមែនតើបាទជាប់ជំរើសដំបូងអ្នកដំបងរបស់លោក David Moyes ដែលជាអតីតអ្នកចាត់ការរបស់ Man U រដូវកាល 2013-2014 ពាក់ព័ន្ធទៅនឹង Man U ដែរ Dean Henderson បាទត្រូវបានសារព័ត៌មាន Express រាយការណ៍ថា Man U ដាក់តម្លៃ Dean Henderson នឹង40លានផោនបើសិនបើពួកគេសម្រេចចិត្តលក់អ្នកចាំទីវ័យ23ឆ្នាំរូបហ្នឹងគឺ40លានផោនបាទតែបាទគួបផ្សំជាមួយនឹងរឿងនេះដែរ Sky Sport បានរាយការណ៍ថា Henderson នឹងកាន់តែ
sân ngã chất lang đã xa tay còn qua ở các lên nơi Old Trafford và phụ phía trán David De Gea và nơi tại chỉ tu ăn sầm khăn nơi trận lọt bụt ở trong Manchester United đã đây và Norwich City với sân không tha nâng tổ tụ bàn sầm nà nông đồng lại Sam Spram liên pound và sầm rạp xe ca pia slap đam McAaron với mà phải mua chấm đại tập đoàn Metro Rica tha chỉ cô đang mua được menu và McAaron này cũng cùng đại lên bàn lõ bằng hai bàn của Lilo ở Norwich City chiếc xe cà phê sạp đầm Sky Sport đi cao thay Everton nó có cùng bóng tay bây giờ là trong tình Aaron lần đại bạn Krau tập bị Everton menu và sau bộ miền Daily Mail đi cao thay bây giờ mình chạy đến Barcelona nó có cùng bóng đại Klommer sẽ thay là phía vị vọt được Max Aaron đôi kia đại nè của chào vào đó mà xe cà phê sạp đầm với một phây mùi cho năm chung chuyện ông lấy rút đi và ở trong này ai sau phim The Sun, bàn Rika tha Norwich, bàn Padiset và sầm na ở bà Roma mà đoàn hơi đồng bây tinh Mac Aron cao bị khai mạc ra của lòng tử club thông thông cho ra ấn vào trong bàn Mac Aron này tiếp tạm phay mùi cho năm đẹp chấm nay ai Krista Plevin bạc sai ca Pia Slap và Patrick Van Aanholt và đại chia sẻ cho công chẳng về chia hôn lòng phong nu bạn kê bàn Baka cho cha chưa mùi nâng và club mùi đài là mình thử bàn và chân chung tế tại miền cái lên Champions League club nụ và là câu vây xam sập cho nam rung mình nâng phát kênh giá cho mục đích tạp lại nơi đầm lại ở đất cả bì bòn mà phây bì bòn phây mùi nâng hai menu và thử bàn sau bộ miền Manchester Evening News và Harry Kata nâng mình bàn lại cái sinh giá mùi cho nam tiết cho mùi nâng xe bầm ra bình dụt vây xam sập cho nam Espanh hôn mà ta tê và phụ kê miền sức khăn ông ca bằng lại mà cho nam tiết cho mỗi những cái lạc cầu rụng ní tạm dạ kho để bàn chay khăn ông con tra và đại mưa tới menu phải chia mình chọn tàu con tra cho mỗi những mát ta tê tê bà mát ta của cha đã hơi phép cho này bật bà mát ta này lưu tí liên nó có mình xây dựng bộ bài bệnh môn đài hay còn xây mình là cả lên đấy và khi chẳng quay cái bầm rộng chấm nay ai Juventus Inter Milan Roma bà tập bàn sao bà mình được sang đi cà thà gặp bông tái xâm lăng mơn mát ta bà menu đang đài bà nợp nà đài phát con tra cho mỗi menu cho con trai thầm mây free free để ăn miền lại tiền đúng không? Trong này ai sang để lên với từ America tha trong ban sai cà phê ông lê với mà phải mua chín năm điền Sanderson rồi bảo Wolverhampton Wanderer và chia chân trái vẫn to pi phát cái nhạc chạy và trong này ai nhẹ chạm ti bà Paulo Gazzaniga và rồi bảo Tranamo Spurs đã gặp bóng đá lê lơ cái nhạc chạy nơi Espanh và chỉ muốn club El Cheno trong ban sau phần miền Football Insider đi cả thà Spurs trong lụa Gazzaniga đạch tầm đoàn nơi rất đại đại kháng mục và trong này ai lụa Steve Clark và nẹ chặt ca trong British Scotland với 25 năm và nâng tay tạng nẹ chặt ca Bournemouth lụa Eddie Howe với 25 năm và thật nông trong nông Pai Cập Hiệp đồng bây trong nô lụa Neil Anderson nơi club Celtic và nè chặt ca đi cả đòi The Sun và Huddersfield Town này nó vĩnh và có dừng cầm thả bụi kê ai bằng hai cao cho cha cách bằng riêng và chờ mùi nâng Oma Niasse và tay chặt tay việt Everton với Sam sập chân nam đại cầm bung tay tùm nê mà toàn miền club là lại tì ở trong này mùi cho cha và đám trong cao nếu cứ bẹp bọn tình nâng Borussia Dortmund và thời bàn sau đó bùi mến Bill là bọn Alman đi cả thà nâng cho kinh gia cho mùi nâng sai ca bia cần đà bà răng Sumala Koulibaly với đọc bằng bí chân nam bì Paris Saint-Germain